Molweni bantu benkosi, sigama lami ngibiza. Namhlanje senza i-sigma notation. How to expand it minisha ntoni. Le sigma notation izawube igxile khona kwintoni, kwi-series. Create Facebook page igama layo lithi Mama I Made It Grade 12 2017. Make sure you follow it, like it, so that uzawuba aware all of i-videos ezizayo ne uzazi xa ziphuma then uyibone uba uyayithanda okanye awuyithandi okanye uyayinida okanye awuyinidi. Sure ne masiqale sigma notation. Atsala sigma notation ne ayimbile writing sisike yathini sigma notation. I-sigma notation into enje ne, it means sum okanye udibanisa. Then iyakwazi uba kumiswe into enje ezantsi kwa kuthiwa k is equal to 1. Loo nto ithetha uthini? Ithetha ukuthi iqala phaa ku-1, k is equal to 1 iqala ku-1, then kube ku-5 ithetha uthini? Iphela kubani? Ku-5. Aloo manani aqala ku-1 amanani aphela ku-5, uyayibona? Then mhlawumbi kuthiwe k squared. Ogqiba i-equation expand le series, uyayibona? So uba kuthethwe le nto sithi sibe no k squared, iqala ku-1 mos soba no-1 squared, sibe no-2 squared, sibe no-3 squared, sibe no-4 squared, sibe no-5 squared, uyayibona? Because iqala ku-1 iyophela ku-5, so nangu-1 wethu nangu-2 wethu nangu-3 wethu nangu-4 wethu nangu-5 wethu, uyayibona? Followisha nje instruction because ithi iqala ku-1 iphela ku-5, uyayibona? So siya-expanda. 1 squared ngu-1, 2 squared ngu-4, u-3 squared ngu-9, u-4 squared kubani ngu-16, u-5 squared ngu-25. Sigqibile u-expanda ne. Yintoni lena? Yi-series ayo-sequence, uyayibona? Sigqide siye komnye umzekelo obufana nayo so that sizawuthini, sizayiqonda le nto. Mna ndiyathanda uzama uzenza zibe mfutshane but ikwazi uba detailed xa ifuna so that singazi ube zibhorana ixesha elinintsi, uyayibona? Lena ithi ngoku, uyayibona, ithi 5 phezulu, ithi r ezantsi is equal to 2. Gqibe nobani? Ibe no-2 to the power bani? R, uyayibona? So kuthiwa masi-expande le nto ke ngoku. So ayiqali ku-1 mayiqala ku-2, so sizawuthi 2 to the power bani? 2. Sithi 2 to the power bani? 3. Sithi 2 to the power bani? 4. Sithi 2 to the power bani? To the power 5. Uyayibona? Because kuthiwa iqala ku-2 iyophela ku-5, so nangu-2 wethu nangu-2 wethu nangu-2 wethu. Uyayibona ngoku siya kwii-powers because itheni? Then ithe 2 to the power bani? R. Ayisengo r to the power 2. Uyayibona zehlukile? Zehluke njani? Okay, so I hope siyayibona loo nto. Then ngoku siyayi-expanda ne. 2 squared ngu-4, 2 to the cube ngu-8, 4 to the power 4 ngule nto ngu-16, 2 to the power 5 kumele uba ngu-32. Uyayibona? Sesiyayibona xa unobuza uba ngeyiphi i-sequence uyayibona uba yi-geometric and i-common ratio yayo ngu-2, so every 4 times 2 ngu-8, 8 times 2 ngu-16, 16 times 2 ngu-32. Uyayibona? So ilula kanje, zibona nje kanjalo mosezwe azitsali lawe uyezitsalisa aziyenzi lo wena. Then siye kulena sizama uza nee-examples ezibukwehluka ne. R is equal to 1, then ibe no-a. Nantsiya kuthiwe expanda laa nto. So ilula lena xa uyi-expanda izoba ngu-a plus a plus a plus a n terms, uyayibona? Because athini asina-r asinantoni, so siyayazi o-a banintsi kule ntoni, akekho mnye kule sequence. So ngu-a wokuqala, a wesibini, asiyazi izawuphela uphi. Yiyo le nto sithi sibeke ezi dot sithi hayi iyaqhubekeka le nto le because isiphelo sayo asisazi, singubani, singudololo isiphelo sayo, siyarhuqa ne, mhlawumbi uthi infinity mos. So sithi sibe ku-a wethu sibeke to n terms, sizama utsho uba asimazi lo n lona, uyayibona?
so injalo. Okay, masiye kulena ke ngoku, hopefully unikwe lento inje-exams ilahle kanje yebo, qonda uba asuka ndizawuthi nje ubright kancinci then ndibuye nayo yebo. Okay, bright kancinci ubuye nayo ngu-equal 1 apha, so kuthiwe expanda le nto, so ilula le way. Kuthiwe amanani aqala ku-1 ayotsho ku-5 but asinakhe apha, so akho nto sasubstituta kuyo. So lelokuqala eli, lesibini eli, lesithathu eli, lesine eli, lelesihlanu eli. Siyakwazi bangaphi? Oo-2 bethu bahlanu, 1 2 3 4 5 yebo. So nale iphelile ayitsali. Ngeyiphi enye noyenza engafaniyo nezi? Ndiyenzile le ka-R, ndiyenzile, okay, sike yande lena. Okay ne, ndicinga uba masiyibambe apho because ziyafana zonke ezi ndinazo, kodwa make sithathe leyo yokugqibela ne, ithi lena ithi R, ithi R is equal to 1. So siyayazi abana yethu aqala ku-1 but asiwazi aphela kubani. So ke ngoku siyaya ne, sibeke kwendaweni ka-R u1, sibeke endaweni ka-R u2, sibeke endaweni ka-R u3, then asiwazi aphela kubani. So sithini? Sithi 4, sithi n terms ne, n terms laa nto ingabonakaliyo, sithi n terms yebo, ngawudoti zethu entathu sibe ku-4 sithi n terms uyayibona. Ndiyabulela ngobukela kwakho le video, ndiyathemba ndiza kubona kwelandelayo. So if ever nento ofuna uyibuza ongayiqondiyo, commenta kwi-comment section below okanye uye kwipage ngqo ufike uyibuze phaa. Ikhona inamba yam, ungandifowunela okanye ndika-WhatsApp laa namba undiwhatsappele so that ndiza kunceda kule ndawo sitheni sibhidana kuyo. So usherishe nootshomi bakho. Bye bye, have a great time.